Praise the Lord. Kadokave Khristo aphan kekroi aro korte ingjir atum, Hemphu Jisu Khristo amen pen nelitum kadokave aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini arni nelitum Khristo sangho keplangji a-ot heihei nelitum charli ponlonang, labangso alam kecharliji aphrang neli Arnam chardom lang, Arnam chardom sinang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hemphu nangliphan chorolo, pini kemesen apor nangli nelitum aphan pisipo, nangli nangkepitang korte lapen ingjir kadokave aphan stempo, nelitum chetong rapet long apot nangliphan chorolo Hemphu. Nangli birta keme pachethangdun longji aphan lapenpo nangli sangho kemanji a-ot heihei nelitum kecharli aphuthak nangli nangjinso tha lapenpo nangli lam kangthir kaningje lapen karju aphuthak sano pahirjumedun apo neli de pen ajok nangli nangningjedun tha lapen karju atum aphan stempo nangli aning angthin pangpur apo alanglitum kemesen a-ot longji aphan lapen kemesen agyan longsipo alanglitum aning arlo chibisipo nangli kam aphan keklem pon longji lepo alanglitum aphan stempo nangli bat pon tha pusi epejok thek Hemphu Jisu Khristo amen pen nangliphan choni chohanglo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Neli sitame kechokpik abang ke kalilo, kethekpik abang pu ta kali. Neli kechokche kelele do-an sitame nanglitum neliphan nangthan unlo, neliphan nangthan pareji aphan nanglitum comment section along sitame nanglitum neliphan nangthan unlo, comment along nanglitum nangthan do kave sitame charli raprapji atum saiselo, lasi ilitum ke charli rappet nangji. Neli ke ilitum Bible lang ponlonang, Luke ketok abirta keme angdengpi 14, angdengso 25 pen nelitum langdamlonang. Angdengso 25 along pulo, armu ake-ongpi Jisu along nang kedunbom ahut alangli chetevarsi halatum aphan pulo, badu tame amethang apo lapen apei, apiso lapen asomar, korte lapen ingjirmar atum lapen amethang aphan chinghon munak lote nelong vang seta alangli ne sangho plang un-e. 26, badu tame amethang amethang apran chinghonra nephi phi nangdunte alangli ne sangho plang un-e. Arnam hastro ri Bible kaporhi lapen Arnam alam karju nangtum rang sitame Hemphu Jisu Khristo aning sam pepi dover nang. Amen. Chorolo kadokave korte ingjir atum aphan sitame nelitum pini arni dak theklonglo, Hemphu Jisu Khristo asangho kemanji aphan nelitum pipisi klem nangji ma. Tangte chinghonri pu alam le kipu kali ba aman piri pu alam le dak nelitum aphan Bible along nepiklang ta kalidet kedi. Nelitum ke kechere nangji lapen kecharli nangji atum saiselo. Lasi anuttin kamatha le prekjam, lapen kekroi ta prekjam apotsi ilitum prekjamlo. Neli abang kamatha lapen kekroi abang ke lahelo, Arnam pulo, do-an ason pen neliphan nang, Arnam aphan ronon pu alamsi neli abang ke do-an ason pulo tangte la mobile ta lo. Lapen dak pirthe along kedo agyan an ke Arnam nangkepi ahormu saiselo apotsi ilitum keklem nangvekji ahormu lo ma pusi neli mathalo. To. Tangte labang ke pedamlonang, nelitum Arnam le chardom ponra, alangliphan sitame lapen nelitum aphan sitame Arnam along nang hodai pi ponbom tha, non ke nelitum langdamlonang. Chinghon munak pu alam abang nelitum charlidamlonang. Chinghon munak ke lapuson helo, nangliphan Arnam akam keklemji aphan arpu nangpeklo. Nangli ke inut evangelist lo. Nangli pastor lo. Nangli deacon lo. Nangli mondoli keja abang tahai lo mane. Nephi kengkeng nangkedun atum pulo mati di, Khristo Jisu dak nelitum aphan nepeklang abang ke. Atheke sangho atum, Khristo aphi kedun atum di, la Arnam akam aphan kacherapdun atum, alanglitum ongdung atum pen neli ta, neli menang aphan ta neli chipu ponlo, atheke neli ta lapuson atum pen inutlo. Lasi langdamlonang, neli kechokche ke, neli chokche lapuson neli klemkledet nangji aphansi neli kaiketa Arnam chardomlo. Atheke nani Arnam akam aphan neliphan nehanglo, lapen nepiso neso sopiklo. Mate sodetlo, komat, pine eson ba keso jeneba, oso chepathe akeso ta dodolo, komane ke lason dokok tahai lo mane, komane aphu sodet ta dolo mane, do tahai lo mane, ba kopine, eson bak do lason kecho kejun avedet ason do tahai mane, lapen apiso aso inutvet puta do tahai lo mane. Sitame lapuson akesung ahut, lapuson kedobom ahut, Arnam akam nangliphan nanghangpo, nangphapo, nangli abang haladak dundedet. Labang ke nangli pilo pupo, Arnam pen apar nangli somar aphan nangli chinghon munak pu apotlo. Ahok pensi neli ne thanlang. Nelitum lapuson ta chetonglo. Pini ke neli girja dunde, neli hem sorsi dun ikpo. Atheke neli hem kalanaji aphan monit ave, neli hem lana ik nangji. Neli jongsi girja dunlo pulote chonghu vangpo, neli hem ahormu chonghu ponlongji. Matha meme alam lahai ta dei. Tangte nelitum langdamlonang. Nangli girja dundedet pen nangli hem honkoklo. Puthot arni arjulonglo, alangli ke hor kangri pen seme kejang. Ako to dokoklo, ajo abang alanglitum hem chonghu pondet. Lapuson ta arjulong longlo. Pi ale lo. Dei, nelitum chematha damlonang. Arnam ke ilitum aphan pilo nangji pu ke. Do-an ason an nephan nang hodai non. Nangphan ne nangrai dun dinglo, nang pilo matha pu. Are nang jongsi mathalo Arnam nehem, nehem along ke Arnam si recho nangcholo. Ehemphu Jisu Khristo ke nehem arecholo. Tangte nangli hem ahormu konji pu nang kopisi kapherelo. Nangli hem ahormu bang nang chonghu pondetji pu nang kamatha. Kopi pusi kamathalo ma? Dei. Emethang episo aso aphan nangli keso ahut o kangbuplo. Arnam aphan pulo. Hemphu ne hemsor aphan, ne piso aphan nangli ridengsi neli nang hodai tanglo. Alanglitum aphan nangli dengtha, lapen alanglitum aphan nangli lana pontha, neli nangli kam aphansi bar tanglo. Tangte Arnam nangliphan ingjinsoji ma nang ingjinsose? Nangliphan Arnam nangchinghonji ma nangchinghon he, nangli halabangso alam matha dam iktha. Dei. Ilitum komane malik akam pini eson bang jongsi nelitum klemlo pulo tangte Marwari non naja non. Neli ke pini nangli kam aphansi vanglo, tebon tame neli hem ke lapuson son ho sar la ave hala ave pute hala amalik atum ta hedi jinsopo to ko tangte me-olo. Nangtum la sang hem chepontha dei, pinong ve ke la halaso han chonam pontha dei pu alangtum ta nangpi. Jo. Itum pirthe along keklem dam hem ahemphu atum ta la-an ilitum aphan nangkanghon. Tangte ilitum emethang akarjong kali, bonta me ilitum ahemphu nelitum aphan nangchinghon hedetji ma? Nelitum aphan nangpipedetji ma? Episo eso aphan nanglangpipedetji ma? Tangte ilitum keklem nangji akam kopilo? Nelitum phereredet pen Arnam aphan chehodai nangji. Phereri pima ne nangtum along do pu Arnam nelitum aphan batai batai kipulo. Lasi nelitum phere pen jongsi, kaphere pen jongsi nelitum Arnam akam aphan damde pulo tangte, lake nelitum kechokchelo. Ilitum Arnam akam aphan kedam ahut, episo eso aphan mate epi epo aphan Arnam akengri hodai kang ke phereredet nangji. Bang aphan itum la-an ningthelo. Nangli dokok pen, nangli kesung phodet apar ke, Hemphu Jisu Khristo angno nangpiso nangso aphan bikangkok, nangpi nangpo aphan hodai, Khristo Jisu angno hodaikok abang memu. Nangli dokok ahut ta nangli langver un-e. Atheke nangli dokoklo, nangli Arnam akam aphan dun damdedetlo, Soitan asat vanglo. Apotsi nangli lapuson akesung pholo, lapen Soitan ke nangliphan Arnam akam aphan padun longle nang pusi, alangli ke lapuson akeso pi tahailo mane. Anke nangli ke Arnam akam aphan damdedetlo, Soitan nangliphan nanghaidetlo. Nangli hemsor ba nangli sopi ba, nelitum hem pen komane keso pen ajok alangli halabangso ahut chevoijuilo. Dei. Tangte nangli komat aphansi koipo? Arnam aphan nangli kekoiji atovar dolang ma? Arnam aphan nangli, o Hemphu, nangli kopisi neli hemsor aphan, neli sopi aphan, neli po aphan, neli pai aphan, ba neli korte aphan, neli ingjir aphan pavedetlo ma pu nangli Hemphu aphan, Arnam aphan nangli kekoiji atovar dolang ma? Nangli alangliphan kipuji atovar dolang ma? Ave, nangli pu masi pu un-edetji. Pima? Soitan asat kelang ahut nangli nelam kroikredetlo. Nangli neliphan nangkroikresi, nang Soitan aphansi kroilo. Kilu abang pu nelitum aphan nangpapu longleji aphan, nelitum phereredet nangji. Arnam ahukum nelitum kroi nangji. Arnam aphi kengkeng nangli dunlo, lapen halapuson pini ahut ta nanglitum jongsi phereredet. Nelitum ke, oh, nepiso aphan neli, ha, nepi nepo aphan, nepi nepo ahem chethondamlang, ba ne-ong ne netum hem chethondamlang, ladetsi neli nangli phi kengkeng nangdunpo pu abang ke Arnam asangho plang un-e pusi dak Bible nelitum aphan nepeklanglo. Nelitum kadokave ta chinilo. Dei, lasi ilitum keklem aling ta, kedam aling ta, matha pameka lapen klem pameka si nelitum klem nangji. Amethang amethang athengparpan cheponsi Hemphu aphi phi dun un-e pulo tangte alangli ke Khristo asangho plang un-edetji pusi Arnam nelitum aphan, Hemphu Jisu Khristo nelitum aphan labangso alo along ne peklanglo. Tangte nangli lapen neli langdamlonang, thengparpan ke kardikpik lapen kepon ta ajak dingklui sungkrung. Khristo Jisu Calvary Krus athak nelitum aphan, nelitum aphan pen ajok alangli avi kebu ahut ko-ansi akesung kachechaklo ma? Lake nangli lapen neli Bible along theklongdaklo lapen chini pemelo. Dei, lasi ilitum lang nangji lapen halabangso akrus kepon ahut ke akesung dolo. Bonta me Arnam chordom nangji. Nelitum kedam atovar ke akesung pensi plengsetlo, Arnam akam keklem aphan ke. Bonta me Arnam aphan chehodai nangji. Arnam aphan kerap chohang nangji. Jongsi nelitum Arnam aphan kerap chohanghe pulo tangte, ma aphansi nelitum chikilang? Pirthe aphan ke nelitum chiki un-e. Pirthe ke nangliphan nangrap un-e. Lasi nelitum langdamlonang. Labangso alo along Khristo Jisu nelitum aphan nangkipu alam lapu-an kemelo, dei. Emethang akrus, nelitum episo eso dolo, ahoklo, nelitum chinghon nangne kali, chinghon nangji. Chinghon munak pusi pu dei, chinghon nangji, sitame Khristo Jisu ke chinghonri pu pupedet. Atheke kanghon thenailo pu nelitum aphan Bible along nangpaklanglo. Kanghon thenailo, apotsi nangli ke, nangli hemsor aphan ta chinghon nangji. Chinghon nangji aphansi nangli aphrang pensi kadokave ta nangli sikpi-et nangji. Nangli ke Arnam akam keklemji abangphulo, nangli ke Arnam akam aphan nangli kedamji abangphulo pulo tangte, kadokave sitame aphrang pensi nelitum sik-et nangji. Kam keklemji aphan nelitum rapdun thek nangji, klemdun thek nangji. Pherere-det nangji, kanghon ke baduta dolo, episo eso aphan kanghon ke pilo, nangli kedokok pen ajok Soitan arideng hodailo, ajat abang kali, bonta me nangli kavedet ahut, nangli kedamji pu ahut sitame Arnam cho-ardom pikang, Arnam aphan kahodai pikang, Arnam kardom pikang, alanglitum kenangji asontin ahormu nangli pangrum pikang, alanglitum kechun nangji, kejun nangji asontin ahormu si pu alanglitum aphan pikang, poisa haihai sitame kipikang, lahai helo, kanghonlo. Nangli dokok pen thangta klemkle langding pu ajat abang ke kalilo. Nangli Arnam aphan lang ra. Kanghon munak, chinghon munak lapen kanghon. Dei, labangso adim along difference abang nanglitum mate pangbar dam ra nanglitum matha-ik pame katha. Pima, kanghon munak pu abang ke Khristo Jisu aphan aber bichotpo, kanghonsi ehemsor atum aphan kanghonsi pathe munakpo. Bonta me chinghon munak kali pulo tangte lake level lo vangpo. Kadokave ta kanghon ke akibi akethe ave, kadokave aphan ta homan nangji pu. Nangli sopo aphan, nangli somar aphan kanghon, nangli korte aphan kanghon asonthotsi nangli hutur aphan ta nangli chinghon nangji pulote lake level aphansi pudamlo. Equal, dei? Lake puta avelo, puta avelo, charleng dingdelo. Lasi halabangso akanghon aphansi pu chinghon munak pu aphan kalilo. Nang korte aphan nangli chinghon munaklo, Soitan aphan mate pine nangli hutur aphan nangli chinghonhedetlo pute pi kalilo. Khristo Jisu ahukum karkanlo. Lasi ilitum kadokave ta nelitum matha nangji. Lapen Matthew chapter 5 verse 13 lapen 16 along ta nelitum aphan pisi pulo ma, nelitum langdamlonang. Matthew chapter 5 verse 13 along lasonsi pulo, nangtum pirthe a-ingtilo, bonta ingti jongsi lamdaklo tangte la kopi alongsi jumji ma? La ingtan pedat chora monit atum kedong-i thangnat akam ta vang-i-elo. Lapen 16 along puthot nelitum langdamlonang, 16 along nelitum aphan pisi pulo ma. Lasi nanglitum akathe-ang ta monit atum angno pathe-ang bomnon. Latum nanglitum akam heihei petheklongnon. Lapen sining athak kedo nangtum apo aphan anong pethepo. Hallelujah. Nelitum Christian lo pu. Nelitum kopusonsi paklang unji ma? Nelitum Christian lo pu. Nelitum ke pirthe a-ingtilo lapen akathe-anglo. Ingti jongsi lamdak pulo tangte lake kam avelo, lake monit atum kedong-i ajotonsi plangrongpo. Nangli inut Christian lo. Neli inut Christian lo, neli kekroi abang lo. Christian pu kopilo? Ahemphu Jisu Khristo aphan kekroi abangphu. Nangli jongsi nangli pei apo aphan nangli chinghonvek pulo tangte, nangli kemesen lapen kedok ingti ta akedok abang nangli la kelamle a-ingti abangsi plang nangji. Kelamledet a-ingti lapen kelamdet a-ingti ke lahelo. Nangli ke, nangliphan nangli po nangli pei la-an kesung pen nangliphan pirthe nangha pahachelo. Nangliphan pethelo, pidinglo, nangli pini arni alanglitum aphan pisi klempilo? Kisuman alam prekdak do. Atheke Honghari apei lapen apo lapen Christian api lapen apo angbong difference dopiklo, latum angbong ke kechetonte ason dopiklang. Tebon tame Christian kekroitang atum aphan neli labangso alam kipuji ning hanglo. Komane atum neli labangso alam ta theklonglo. Api apo angno biri mongphai po. Pastor, deacon, secretary, mondoli arat atum chingrumpo haladak biri mongphai po. Ha, apiso aso aphan biri vantha lason vantha pu ningjepo. Kartang. Lake nangli pei apo aphan nangli man kipi kalidetlo. Man kachejor pusi purongpo. Nangli pei lapen nangli po aning arlo ko-ansi aning duk dolo ma nangli chinilo ma labangso alam nangli bang angno. Inut Reverend kevang ahut nangli biri hangserji, nangli komane kevang ahut biri hangserji, monit kevang ahut nangli lapuson akehingno ahormu nangli klemji. Alangtum ke, oh, api apo si lapuson klemlo bon pusi mathaji. Tangte nangli kemesen akamsi klemlo ma? Kali. Ilitum matha nangji, esomar aphan ta nelitum labangso alamsi thanponbomlo, la nangli chini ma chinine. Esomar atum mo aphrang labangso alamsi ponji. Lasi ilitum lapuson pen chere nangji. Lapuson jongsi nelitum klem thekthe pulo tangte bang aphan kipuji ta nelitum ale ave. Nelitum ke kelam dak ingtilo ke ente. Nangli kathe-ang, pirthe adang aphan nangli pathe-ang nangji sitame nangli kam pen pu dak hastro along. Matthew chapter 5, verse 16 along nelitum aphan paklanglo. Nangli kam pen puke, kam ke nangli klemdunpo. Sitame bang kesanglo pusi neta sangpo, bang klemlo pusi neta klempo pu lason kali. Neli methang hem kekim non anta tangtelang. Chiklo ejon soselo. Alangtum ta kekroi atum lo tebon tame to, alanglitum ta sapso kasiksak dokok tahai mane labangso apotsi alanglitum ta klemkledetlo tebon tame ahoklo. Khristo aphan kekroi pulo tangte nelitum kopisi klem nangji, apor pen ateng nelitum kam klem long nangji. 8 baji pen nelitum kam cheng nangpo. 12 baji nelitum kesang nangji aporlo. Ghonta isi sangpo, baji isi ba baji hini pen nelitum kam chengpo, lapen apor pen ateng nelitum keklem. Halabangso akathe-ang abangsi nelitum kam pen ajok pirthe aphan pathe-ang nangji. Lapuson kali pulo tangte nelitum ke neli Christian lo pu nangli mic tarkok pen nangli bang aphan neli Christian lo de ho pu nangli kipu ke ale ave. Nangli jonghe lun jume sitame Arnam nangliphan nangdengdedetji, Isaiah alo along nangli langdamnon. Nangli Arnam kardom thomkep suri nangli phuchor budak nangliphan Arnam nang-arjujedetji. Kopi pulo pulo tangte nangli kanghon ave. Nangliphan Arnam nangdiyapo, nangli puthot ako labangso akam klemthudet. Nangliphan Arnam nangdiyapo, puthot nangli labangso akam klemthudet ke kopi alelo. Batai batai nangli labangso akam klemreji ke. Arnam nangliphan batai isi nangdiyalo. Nangli klemkledetlo. Puthot nangli klemlo, ako diya chohanglo, ako klemthudetlo, ako diya chohanglo. Mane nangli Christian keman ke pap klempo, lapen ako diya chohangpo. Pap klempo, ako diya chohangpo. Nangli kachinilor pen keklem apap ke diya ave puta Arnam nangpu. Karjong pen apap ke diya ta ave. Lasi ilitum chomatha damlonang. Karjong angthir pen nelitum pap klem nangne, karjong aphan nelitum pap paklem nangne. Kam keme klemra nanglitum akathe-ang pirthe aphan nanglitum paklang tha. Kam pen ajoksi nelitum paklang nangji, mic tarkok pen neli Christian lo pu kali. Nelitum pini langdamlonang. Ipi ipo aphan kachinghon munak. Ingjir atum aphan chinghon munak. Ekorte ingjir aphan chinghon munak atum ke Khristo sangho man un-e. Latum ke aphi kengkeng adun, kedun atum lo, nangli ladak Luke along nanglitum langlote labangso alam chiniji. Luke angdengpi 14 angdengso 25 lapen 26 an nelitum aphan, ipi ipo aphan chinghon munak lapen ekorte ingjir atum aphan chinghon munak alam abang nelitum aphan ipeklang tanglo. Lasi ilitum kanghon munak lapen chinghon ke choman nangji pu alam ke nelitum charli nangji alam lo. Point number 1, nelitum kalanglo, episo iso lapen ipi ipo aphan chinghonri pule kipu kali, bonta me chinghon munak di level kaiketa homansi binai. Pirthe aphan ta nelitum ke cherap pensi pusi donai ho, lapu kali ho. Homansi donai. Labangso alamsi nelitum aphan dak ke nangthanponlo. Asap bak ta arleng ding do nangnelo. Pirthe ahin abang kapchet, Arnam ahin abang ingdaichet pujat kali donai. Bonta me pu homan nangji. Homan nangji, homanlo pulo tangte nanglitum kaita cho ta cholongpo. Pirthe ahin pu ta chokche, atheke pulo pulo tangte nanglitum pilo. Kam klemkledetpo, kam kaselet. Di, Arnam kardom pen loksi nanglitum cholong nangji pusi mathapo. Arnam ke nanglitum aphan bidi nangpilo, nelitum kadokave aphan bidi nangpilo, iri ekeng nangpamesenlo. Ilitum kam chongdar nangji. Lasi Matthew chapter 5 verse 13 lapen 16 along nelitum aphan nepeklang tanglo. 13 along ke pulo, nanglitum ingti lo, pirthe a-ingti lo, ingti jongsi lamdak pute pi ale lo pu. Lasi hala kelamdak a-ingti kali, bonta kemesen a-ingti abangsi nelitum plang nangji. Lapen 16 along nelitum aphan nangthanlo. 16 along kipu alam pilo pulo tangte, 16 along pulo, nanglitum ke pirthe akethe-ang lo. Lasi pirthe akethe-ang pulo tangte, nelitum ke pirthe aphan pang akangting along bi nangnelo. Chingchom nangne. Kam keklem pimesen nangji. Kam klemvek nangji, dei? Kam klemkle pute nelitum cholongledetji. Lasi ilitum kam keklem pensi bang aphan ta paklangpon nangji. Seletledet nangji. Lahelo, pini arni nelitum kelang, lapen Arnam nelitum aphan nangkethan alam ke, kanghon ke homan nangji, charleng dingdedet nangji, lapen kam keklem, seletledet pen, kaprosar pen kali, bonta kam pensi ilitum ke Christian lo paklang nangji. To, tangte pini arni Arnam nangli lapen neliphan kethan lapen kaningje alam aputhak, Arnam akangjinso nelitum kadokave along sitame pedonang. Amen. Lapen neli chokche an sitame nanglitum dak comment sector along nangpu melo. Neli ke like lapen share aphan neli nanglitum aphan nang encourage re lapen nanglitum aphan nangpupe atheke. Arnam akam, jongsi nanglitum ning hanglo pulo tangte like ke pivekpo. Jongsi nanglitum ning hanghe pulo tangte dislike ta dolo, nanglitum piji ning hang pute. Chok pulo tangte lata nanglitum ning hanglo. Lasi neli ke badu aphan ta pupe, lapen Arnam akam lo, lake Arnam si chinilo. Arnam akanghon nanglitum kadokave along sitame pedonang. Amen. Chorolo.